So guys, moikhan etia apni khan ke koa nisna Bura Namsang te program ekta te jai ase. Etu jaga tu Wakching par kuri kena kuntu jaga asile Ojai? Aro, you know, Aulishek. Aulishek kon. Aulishek koina etu jaga ekta ase de. Yate shortcut bi ekta ase, moi dikhai dibo. Etu morung la ekta bi banai na ase, etu par kurina ase de. So it seems like yate cameraman dikhai dibo to. Gari to over speed te aise niki, rasta bishi bhal ase na. So enika speed te aha to yate accident hua moikhan dikhibo pari ase. Anyway, moi khan huna hisab te yate Ojai khan pongji na ase, tahan koa to bishi accident hoi kena to nai, driver ke olop scratch hoi kena enika jaise. To Isor la morom para to manu mori kena enika napa karne Isor ke thanks dibo. Aru awareness dibole mon ase. Yate four lane ahi jai ase etia. Wakching phale, Tamlu para connect kurina moikhan te four lane ahi ase. Speed para nacholabi, please para jokham napa age te, manu life naja age te na. Bishi taratari pongjibole try kura time te heaven te pongja manu khan bishi ase. Etu karne to hoshiar kurina birabi, jokham napa age te, enika nohoa age te koina etia property kiman bia kuri ase, apni khan ke dikhai dibo moi. So this is the way na. Moikhan etia journey just ase enika paise. See, yate over speed hua to bishi bar palti kura la moi khobor hunibo pari ase. Aina khan pura see yate crash hoina ase. Luck bishi bhal kile koile mora nai koi ase yate manu bishi accident hoina over serious nohoi, mane khushi kotha ekta ase. Gari ke sai hisab te Assam laga moikhan dikhibole pari ase. And see, etu driver la cap khan ase niki, enika kurina gari ekta enika palti hoina ase de koina apni khan opor te. Wakching road na, four lane yate bona jaga ase. Rasta tu eman tip top ase. Etu karne tu rasta bhal howa tu moikhan enjoy kuribo karne ase. Hoile bi over speed chola para tu manu accident hoi aro manu life ja bishi jaga te moikhan dikhibo pari ase. Etu karne kiman manu birai ase, hoshiar kuri kena birabi, aram para birabi, morom para birabi, nichu life te na enika kurile bhal hobo koina moikhan etia journey aha sat sat enika pa para apni khan ke awareness ekta dia, apni khan opor te janai di ase. See, sob yate pura crash hoi jai na. Matibi dei, kam laga time te ahi thakibo. Khushi paise log pai na bi. Ojai khan bi log paise, so feel so blessed. Cho, bye bye. Thank you, thank you, thank you so much.